Okay, ndizere yuko mumeze neza. Hama ndabaha ikaze kuri channel yacu ya Mr Julius 257. Hama nkabashimiye umuntu wese amaze gukora subscribe na s'abonner, amaze gukora na agira nico avuze na comment ku majambo tuzaturashikiriza ngaha. Bo hama nkabashimiye n'abaravye ivideo ndahize ko hirya y'ejo imaze kura hamaze kwira abantu 18. Abo bantu ni ukuri big up sana, big up sana, munanyerese umutima w'urukundo. Bo ahantu ndi ni ahantu nyene asha, ni ahantu nyene sirigita zikunda kwimba. Ahazonsanga ngaha zonyimbana. Igitumye nza ngaha imbere yanyu, ibi bintu ndiko ndabibwira Abarundi, mumbarire, ndababaze, mumbarire igituma Umurundi agiye Tanzania bamufata uko bishakiye. Ico nyene mukinyishire ngaha. Kubera iki Umurundi agiye Tanzania bamufata nk'imbwa, nkuko umengo nta avuye mu mwobo nk'isiha? Ico kibazo mukinyishure. Bo ikibazo ca kabiri ngoma ndababaze: none kubera iki uravye muri Tanzania ubusyo bwinshi, abantu benshi usanga bafungiweyo ari Abarundi? Ico kintu mukinyishureko. Abantu kenshi usanga bahohoterwa mu mahanga twese, no muri Tanzania, za Kenya, za usanga ari Abarundi. Ni ukuri tuyage nk'abantu bakuze, tuyage nk'abantu bakuze. Imagine vraiment, jewe ico kintu kirambabaza cane. Tanzania ugiye kuraba mu busyo bwinshi, abantu benshi bafungiweyo, ngira n'amadosiyo yabo ngira yaribagiwe, n'Abarundi? Je ndi Tanzania, ivyo vya hano nyene muza kuvuga ati ngo he na hehe, ivyo tuzobigaruka ko hanyuma. Muga je ndashari Tanzania kuko niho turababanye nyene. Urabona Uburundi na Tanzania ni Afrika Mashariki, dufise na pasiporo imwe. Mugabo sinzi n'igituma batwirukako, gasanga batubonye nk'ikintu nyene umengo ni ikintu nyene kidafise iyo kiba, umengo twarapfuye n'ubuzima hetu tuja kubasegera iki. Imigenderanire irakenewe? Mwarabonye nahagiye Kigoma abo bafashe ngo babayeho ngo ata vyangombwa bafise? Ni benshi baguma bafungwa. Mugabo ndabibira akabanga, Umutanzaniya aje mu Burundi nta na kimwe bamukoza, nta na kimwe. Je mvuka mu ntara ya Makamba, ubu ni intara ya Burunga, harya mu Mabanda kumugina harya, arazi ko ari mu Burundi. Twahuriraho n'Abatanzaniya benshi, bariho bakatwifatira uko bagomvye, ukamengo umva naho baba baje mu Burundi nyene, harya nyene ku mupaka naho nyene badufata uko bayishakiye. Je sinzi igituma Tanzania, sinzi ababire baho ukuntu bameze? Aho hantu muhambariye, sinzi yuko na leta ibona ukuntu Abarundi bagorerwa muri Tanzania. Je vraiment muhambazi muha aho hantu muhanyishire vraiment, muzoba mukoze vraiment. Muraherutse kubona ivyabaye i Kigoma, ivyo ntavyo nsubira ko, ndibaza murabibonye, ku buryo naho Abarundi bashavura bavuga ngo ku buryo naho Abarundi bashavura bavuga ngo ntimusye bwose, iyi Kigoma niyi ni iy'Abarundi? Imagine aho Umurundi aheba agashavura akavuga iryo jambo ati Kigoma ni iy'Abarundi. Murazi ivyakurikiye, murazi amajambo Samia Suluhu w'i Tanzania yaciye avuga? Ati harageze aho bakingira igihugu cabo. Vyumvikana yuko baba bafise ubwoba yuko twava tubaka Kigoma. Hama isigaye karako vraiment. Hama ibisigaye mushishikare mugwa neza. Hama ufise ico ubaza muri commentaire, nzogaruka muri video hama tubishure. Naho ubutaha mushishikare, big up sana. Muri kumwe na Mr Julius 257. Ntimwibagire gufyonda ibikenewe, commentaire, okay.